Laizing ni, February 19. Tuni a ding Siampi Laibu a lian 25, a neu 35 pan 43. Na sanggamte khat cimawhin a zawt mahmah leh nang tawh a tenkhop theih nadingin na huh ding hi. Siampi Laibu a lian 25, a neu 35. Itna kicing. Todd in college sang manphet a naupa Alex pen zuak dinga a lam a innah omsak hi. A hang pen Alex inn sap loin om leh sumkhol thei ding cih a deihsak man hi. Kha 6 a cin ciang Todd in Alex kiangah inn sap piak kipan dingin gen hi. Kum pawlkhat khit ciangin Alex in ama aituam inn ding a vaihawm nopna a kisan ciangin Todd in Alex theih loh a a kholsak a inn sap man teng a ap ciang tampi tak phamawk hi. Alex zong tua zah a tam sum a kipiak ciangin kap kha liang hi. Siampi Laibu a lian 25 ah Pasian in Moses tungtawnin Israel-te ading thukhun a piakna sungah mizawngte pen note tawh a tenkhop theih nadingin na huh un ci hi. Hih thukhun pen Pasian in Jubilee kum ading leiba maisakna, mizawngte huhna le sila pan suahtaksakna cih a thupiaknate lakah kihel hi. Amah in itna tawh Kanaan leitang a hong pia dingin Egypt gam panin note a hong paikhiatpih Topa na Pasian uh ka hi hi, ci hi. Pasian in amau ten nading gam thak khat pia a, tu-in amau pen Pasian etteh in midangte it ding le a innte uh zong a hon ding uh ahi hi. A nung ciangin John in ei tunga Pa hong piak itna bangci nam cih lungngai un. Tua itna hangin eite Pasian tate hong ci hi. Jesu sihna tawh tua itna kicing i ngah hi. Topa in eite hong piak mah bangin en zong midangte tungah a kicing itna i hawmsawn thei hi. Pasian itna bang hunin tuak ngei na hiam? Mite tungah bangci hopsot ding na hiam? Itna Pasian aw, a lamdang tua itna kicing midangte ka hopsawn theih nangin hong huh in. Amen.